Вайна хӀинццалц зорбанехь дара иза, аса хьалха цкъа-шозза ваханчу хенахь хьахийна а дара иза. 30-чу шерашкахь болийна Нохчийчохь произведенеш гочъяр болх аьлла дара-кх вай. Амма вайна тӀаьххьара гучудаьлла хӀума муха ду, 30-чу шераш дуьйла а далли, 29-чу шарахь дуьххьара дина долу гочдарш гучудевлла вайна. 29-чу шарахь. СССР-ехь яздархойн союз кхоллале пхи шо хьалха. Иза цхьа маьӀна долуш хӀума ма дуй иза. Нохчийн яздархой когахӀитта буьйлалуш бу, нохчийн литература когахӀотта йолалуш ю, советский литература ю-кх вай хӀетахь иштта цӀе хилла йолу. Амма юьхьанца дуьйна исбаьхьаллиг гочдар юьхьарлаьцна а ду, дӀакхоьхьуш а ду. Дуккха а вай яздархоша. Масала, цу хенахьлера Исаева Марьям, цхьа цӀе йо хьуна, тӀаккха Курумов ГӀар, Кагирманов фамили йолуш ву, цӀе ца хаьа суна, хӀинцалера вай доккха хуьлийла и дац. Иштта дӀа тидам буй, исбаьхьаллиг гочдарна беш болу тидам. ТӀаккха вай нохчийн матте и произведенеш йохуш, вай нах, нохчий, гӀалгӀай цӀера бахале дуккха а болх бина, ерриге 150 сов юй техьа аьлла, газеташ тӀехь а шаьш книгаш арахецна а, 150 сов публикаци хилла. Амма цигахь даьккхинчу 13 шарахь хӀара ду аьлла хилла хӀума дац, 55-чу шарахь цигахь газет кхоьллина, зорбане бовла вай яздархошна. Цигахь долийна хрущёвский хан эр ду-кх вай, оттепель олуш йолу хан. Оцу хенахь дуьйна и хан дӀаяллалц йолчу юкъана цӀера даххалц бинчул болх бина. Шозза сов, оцу йоццучу хенахь, Ӏаламат чӀогӀа болх бина вай яздархоша гочдарш тӀехь. Оцу балха юкъахь ша къаьстина арахецна книгаш ю. Коста Хетагуров стихаш арахецна, Абдулла Кахар бохуш узбекийн яздархо хилла, цуьнан книга арахецна, тӀаккха Александр Казбеги, цуьнан а арахецна. И кхо книга арахецна вай Нохчийчохь, вай цӀа дирзинчул тӀаьхьа. Коьрта тидам, оцу цхьаболчу, дукхахболчара санна, аса а вай Нохчийчохь нохчийн матте кхечу къаьмнийн произведенеш яхар гӀуллакх дуй, и гӀуллакх дара ас дийцинарг. Масала, хӀинца со ваханчу оцу симпозиумехь Узбекистанера баьхкина яздархой бара. Тхо массо а цецвоккхуш цхьа хӀума элира цара. ХӀинца цигахь долу Ӏедал дуй, хӀоьттина долчу Ӏедало шайна хьалха хӀоттийна, шайн яздархошна хьалха хӀоттийна цхьа Ӏалашо ю бахара. Дуьненна тӀехь гӀараяьлла йовзуш йолу литературера произведенеш шайн узбекийн матте яхар болх бу бахара шайна тӀебиллинарг. 100 том аьлла, барам билгалбина а болуш. 100 том шайн матте йоккхуш болх беш ду шаьш. Оцу балха тӀехь шайн аьтту бан шайна яздархошна квартираш елла, цӀенош эцна шайна, алапанаш хӀиттийна шайна. Яздархо болх Ӏаламат чӀогӀа лоруш, боккха тидам беш хилар хьагайтара-кх цара тхуна. Массо а пачхьалкхехь ма дац и санна дерг. ТӀаккха оьшурий техьа кхечу къомах яздинарг церан шайн матте яккхарг бохучун ойла шаьш хӀинца ян а ца йо бахара, хӀунда аьлча шаьш гӀарабоккхун берг шайн мотт бу. Шаьш уьш шайн матте йогӀур йолуш ю и произведенеш. Цаьрца цхьаьна буьйцун берг тхан мотт бу, тхан мотт кхиар а ду и, тхан меттаронаш тхуна тхаьшна гар а ду и. Оццул кхетам хьалабаьлла адамаш ду-кх, яздархой бу-кх уьш, оцу хӀуманах кхеташ.